Del conceyu de Chena lleguen estos músicos mozos que vienen trabayando xuntos col nome de Fala Non Caduca dende l'añu 2007. La intención d'ellos nun ye otra que la d'espresar les sos esmoliciones sociales y personales al traviés de la música. Pa eso, escueyen un soníu mestizu a base de punk rock, influenciáu pol ritmu sincopáu del ska xamaicanu. Pasu ente pasu, van dándose a conocer y perfilando lo que va ser el so propiu soníu y estilu, qu'inclúi una sección de vientu poderosa que-yos da más fuercia a les sos composiciones. Nesti tiempu, dende qu'echaron a andar, tienen publicao, amás d'una maqueta, dos discos onde desarrollen la so propuesta sonora y van abriéndose a otres influencies como'l rap o'l reggae, amás d'incluir la gaita na so instrumentación. Del so segundu trabayu, tituláu Al altu la lleva, sale'l tema col que se presenten al premiu al meyor cantar, Escoyé'l camín.